Tervitus, mina olen Johan Randpere. Tervitame teid siit Tallinnast Maakri kvartalist, ühest Tallinna moodsaimast majast. Siin filmimegi oma Spotlighti saadet, mida näete igal reedel kell 8 õhtul. Kui hakkate meie patrooniks, on tegelikult võimalik näha seda saadet ka varem. Saated toimuvad põhiliselt eesti keeles, aeg-ajalt ka inglise keeles, toimuvad ka ingliskeelsed subtiitrid. Ärge unustage meid subscribe imast. Esimene külaline on dirigent Arvo Volmer. Nautige head juttu. Tere õhtust kõigile, meie Spotlighti saade on algamas. Meil on lihtsalt nii suur hea meel tervitada meie kõige esimest külalist, kelleks on dirigent Arvo Volmer. Tervist! Tervist! No me ei saa kuidagi ümber sellest koroona ajast. Kuidas te oma päeva veedate? No täna ma näiteks magasin hästi kaua, siis tegelesin lapsega hästi kaua, siis vaatasin, käisin ühe väikse, tegelesin jälle lapsega hästi kaua ja siis sõitsin tagasi Haapsalu kandist Tallinnasse, mis ei võta hästi kaua aega, võtab piisavalt kaua aega. Nii et täna oli väga sisukas selline päev, aga kõik päevad ei ole sarnased. Aga tundub ülitore aeg, kui neid tegevusi kuulata. Tegelikult on päris raske aeg ikkagi, vist, et eks sa Johan tead ise ju, et kui harjutada ei saa, hakkab tekkima usalduskriis, et kas kõik minu sisemised lülitused on oma õiges kohas. Ja eks ühest küljest saab tegeleda niisuguste asjandustega, millega tavaliselt aega tegeleda ei ole. Ehk siis selle jäämäe veealuse osaga. Aga teisest küljest, kui seda veepealset osa nagu üldse puudutada ei saa, siis põhimõtteliselt läheb niisuguseks kerge rahutus on sees. No mul on kodus küll pianino, mitte suurepärane, aga ma saan mingil määral päris palju harjutada. Kui pikki tunde selle peale on üsna raske saavutada, aga dirigendil ju pole seda orkestrit kodus või on? No eks kõikides alades, kus tegeletakse tehniliselt nõudlikude asjandustega, on ikkagi vajalik see tõeline etteaste moment, et ma kujutan ette, et kõrgushüppajad ka panevad trennis seal 2-30 lõdvalt, aga võistlustel on see, ehk siis avalik esinemine, see õigete niisuguste ümbritsevate faktorite vahetevahel negatiivne koosmõju, et kuidas siis õnnestub kõik see asjandus. No loomulikult dirigentidel on see probleem, et ega meil orkestrit kodus ei ole. Püüan natukene sõrmedest roosted välja ajada, mängin rohkem klaverit. Klaverit? Mida te klaveril mängite? Ma olen ka varem teinud seda, aga ma võtsin uuesti need Beethoveni sonaadid, et kuna Beethoven on kõige suurem sümfoonik tänapäeva mõistes, muidugi me teame, Haydn kirjutas palju rohkem sümfooniaid ja Mozart kirjutas 10 korda rohkem sümfooniaid, Mozart kirjutas 4 korda rohkem sümfooniaid kui Beethoven. Aga ikkagi tänapäeva mõistes on Beethoven kõige suurem sümfoonik ja muusika minu arvates heliloojate peas on ikka see sama muusika, et kui ta kirjutas põhiliselt žanrisse sümfoonia, klaveri, sonaadid ja kvartetid, siis selleks, et saada aru tema muusikalise loogika või tema mõtte arengust, selle veealuse osa suunas just, siis peaks kõikides nendes žanrites hästi orienteeruda suutma. Ja dirigendi tegevus, minu oma on vähemalt selline olnud, et mul on viimased aastakümned on üsnagi kiire, et ma pean piinlikkusega tunnistama, et järjest vähem loen ma huvitavaid raamatuid ja järjest vähem jõuan ma teha just nimelt tööd nende asjandustega, mis päris otseselt ei puuduta seda, mis tuleb homme, nädala pärast või 2 kuu pärast. Seetõttu ma usun, et see aeg niisugune sisevaatluslik ja natukene rahutuks tegev, samas kasvatab või toidab seda mingit põhilist fantaasiapuud, mida meil on kõikidel tarvis kasvatada. Ma olen nõus. Aga siis ühesega ma olen mõelnud ka selle peale, et need kriise on olnud ka varem. Et selles mõttes kriisi ajas ei ole põhimõtteliselt maailmas midagi uut ja ka meie eluaegadel on päris palju kriise. Et kas see 2008, mis ka ooperit ju mõjutas, eks ju.
Ja siis ka seesama kriis, mis oli omamoodi ju tore kriis, et kui me saame vabariigi, et see 88 kuni 91. Äkki mingid häid mälestusi sellest ka? No niisugust kriisi nagu praegu on, kus lihtsalt lüüakse pidur peale ja ei ole suunda, kuhu suunas areneda. Niisugust kriisi ikkagi me ei mäleta. Ma arvan, elavad inimesed mäletavad palju hullemaid aegu muidugi, kes on väga soliidses vanuses, mäletavad ka teise ilmasõja aegu ja see kriis on eriti nõutuks tegev, sest et tal puudub mingisugune objektiivne niisugune mootor ja seetõttu on ka väga raske aru saada, kuidas moodi siit edasi pääseda, sest et tegelikult ei ole päris hästi selge, kuidas seda võita, seda olukorda. Aga need eelmised kriisid, see kõik viimati mainitu, see, kui Nõukogude Liiduga sai ühele poole ja tuli alustada uuesti, et loomulikult see oli niisugune väga keeruline aeg, et ma olin siis Sersoga seotud ja 5. puldist sai esimene pult ja igasugused võimalused tekkisid inimestel ja samal ajal kohalikus ühiskonnas oli hästi vähe võimalusi, nii et nendest viimane oldi ka sunnitud kinni haarama. Aga ikkagi see kordagi ei kadunud usk ära, et siit läheb asi paremaks. Et oli nagu väga selge, et nüüd toimub struktuurne muutus, kaovad ära need ja need võimalused, aga küllap tekivad uued võimalused ja alati oli olemas kontsertipublik. Et mingisugusel hetkedel ei olnud ka neid nii arvukalt, aga ikkagi need olid olemas, nad ikkagi usaldasid meid ja toimusid väga, väga põnevad ja huvitavad asjandused, nii et selles mõttes sellest ma väga täpselt ei mäleta kõiki detaile, aga 90-ndatel, 93. 94. aastal, siis kui mina soetada tulin, et siis me väga palju asju lihtsalt tegime ise oma käes ühe vahel ära, mis tänapäeval kellelegi ei tuleks pähe, lihtsalt see tellitakse spetsialistidelt. Aga ei olnud siis spetsialiste, kes oleksid võinud neid asjandusi pakkuda, ega meil ei olnud ka selle jaoks ette nähtud vahendeid, ei reklaami, ei trükiste ettevalmistamises ega mingis muus osas. See oli üldselt tore aeg ja üldselt põnev aeg, aga väga keeruline muidugi ja väljakutsed oli igal sammul. Ma armastan kogu aeg edasi vaadata rohkem, seetõttu ma läks mööda ja las ta siis jäi sinna, et küll me pärast kunagi mäletame ja võtsime välja need kontserdikavad ja mingid muud asjandused, mille järgi saab seda taastada, niisugust faktilist asja. Minul meelib ka edasi liikuda, kuidagi tähtis oskus. Ma olen muidugi kuulnud päris huvitavad jutte just selle vabariigi alguse kohta, Välisministeeriumi endiste inimestega rääkisime, et nemad vist tegidki öö läbi tööd kogu aeg just selle noore vabariigiga. Ja siis on ka mingid huvitavad asjad, et kuidas Ivari Iljal ja Jüri Albertinil olla jäänud kontsert ära, kuna kütet lihtsalt polnud sees. Näiteks see täitsa uskumatud see. Mingisugused hetked olid mida äärmiselt pingelised, aga ma vist sellel hetkel päris täpselt selle asjade juures ei viibinud või ma ei tea, mis pärast, et eks see langeb ka kokku selle ajaga, kui mul just oli endal kõige pingelisem niisugune periood. 41 võib ju õppida, aga selles valdkonnas mingisuguste töödeni jõuda, et see nõuab küllaltki suurt eneseohverdust ja silmaklappe ja ega silmaasjad ei öeldud, et tegelikult on sageli öeldud, et pärast natukene endas poole vaatajad ja niisugused segased kujud on. Et tõesti, et see on väga pingeline moment ja siis ei märkagi ümberringi seda, et kas on soe või külm võib-olla. Võrust pärit kontrabassi mingi Aare Suss, kes Moskvas pikalt töötas. Mina siis ka Võru poisina tutvusin temaga kunagi. Ta rääkis mulle ka, et dirigent võiks olla tumm. Et kurta ei saa olla, aga tumm võiks küll olla. Kas see on tõsi ka või? Ma ei tea, mida ta silmas pidas, aga väga sagedane töövõtete viga on see, et räägitakse liiga palju ja liiga üldsõnaliselt või siis liiga vastupidi oma iseennesega kesksest asjandusest, mitte selle juures sellist informatsiooni jagades, millest kellelgi kasu oleks. Aga siis, kui ütleme, see piiride avanemine ühest poolt, nagu me saame vabariigi, Euroopa tuli ja tõesti on näha, et paljudel Eesti inimestel nagu mingi karjäär avaneb, kes lähevad siis ära Soome, kes lähevad Euroopasse. Et kas teie karjäärile aitas see kaasa ka? Või on keeruline üldse niimoodi öelda? Niimoodi ei saa üldse minu arvates öelda sellepärast,
enne seda, kui piirid olid kinni, et siis oli mingisugused, oli vaja erilisi sidemeid ja natukene õnne ja nii edasi, aga mingisuguste inimeste jaoks ja andekate inimeste jaoks tekkisid ikkagi mingisugused võimalused. Muidugi neid juhtumeid, kus neid ära lõigati ja mingisugustel täitsa subjektiivsetel põhjustel neid kõrvale jäeti või eelistati teisi ja niisugust ebaõiglust ja julmust oli hästi palju, aga samal ajal põhimõtteliselt see aeg ei olnud vaba, et ei olnud võimalik teha selliseid plaane vabalt, et nüüd ma tahaksin seda saavutada, siis seda, et see kõik sõltus mingisugusest kolmandast niisugusest saatuslikust faktorist, mida ei olnud võimalik kontrollida ja ette ennustada. Et selles mõttes ma ei saa neid aegusid üldse võrrelda, et minu jaoks on võib-olla elu ülimaid hetki, kui see vabadus tegelikult ikkagi saabus. Ma olin küll piisavalt vana juba selleks ajaks, et mul on skeptitsismi ja niisugune kahtluse vari püsis veel kaua. Mõtlesin, et see oli võimalik, et nad tegelikult meil minna lasevad. Et kogu see masinavärk ja kogu see suurriigi organisatsioon, et seda oli ju ka näha ajalugu vaadata, mis sai esimese maailmasõja lõpus, et mis siis, et Vene keisririik lagunes, ega ei olnud sellel järglasel ei olnud mitte vähimatki soovi vabatahtlikult neid komponente lasta oma teed minna. Mul oli vähekene skeptiline, aga õnneks me oleme siiamaani siiski mingisuguse tee leidnud, kuidas moodi ilusasti edasi minna ja ma loodan, et see areng jätkub, sest kui vaadata ajalugu, siis ju käes on pikim periood, kui otseselt ei ole olnud niisugust. Jah, ma olen ka mõelnud seda, et Eesti tegelikult ju asetseb nagu kuidagi, mulle endale väga meeldib nii mõelda, et sellise ristteel, et meid on nimetatud, et me oleme kõige idapoolsem läänemaailm ja kõige läänepoolsem idamaailm ja kõige lõunapoolsem põhjamaailm ja siis veel kõige põhjapoolsem Baltimaa. Et me justkui oleme siis, et kas selline määratlus üldse muusikule on oluline ka või? Ma just küsin seda sellepärast, et tihtipeale ju, et kuidagi meid seostatakse mingi geograafilise alaga, et me kuidagi tahame kuulata, ma ei tea, Tšaikovskit näiteks mõne vene orkestri esituses, samal ajal meile meeldib väga kuulata ka Mart Argerichi Chopini mängimas. Kas on selline liigitus kuidagi üldse vaja? Kahtlemata kultuuriline taust omab ju muusikute jaoks olulist kaalu siiski, et üldjuhul tavaline muusik on siiski oma keeleliselt seotud ka mingisuguste kultuuriliste väärtustega ja olgu need siis minu poolest kristlikud väärtused või mingisuguse muu usuga seotud väärtused või mingisuguste lihtsalt kirjanduslikude maailmadega seotud väärtused, eks ole. Sest see määrab tegelikult meie ka muusika vastuvõtu küsimuse, et kes on üles kasvanud Luteri koraalidega, see kuuleb igas läänemuusika teoses, tunneb ära need viisikäänud ja tal hakkavad terendama mingisugused vastavad tekstid selle taga, vastavad sellised mõisted, mida siis võib nagu kaaluda ja vaagida, et kas Helilöö tegi seda teadlikult või mitte, et kas see on mingisugune kodeeritud sõnum või mitte. Et loomulikult see, et me asume sellises kohas, kus ühelt poolt me saame hästi aru või me loodame, et me saame hästi aru slaavi kultuuriruumis toimuvast, oleme ise oma nii kirjutatud kultuuri üles ehitanud tegelikult saksa kultuuri peale küllaltki suures osas ja veel kõik need muud mõjud, et ajaloos kõik see, nagu ma olen öelnud, kui küsitakse, et mismoodi see Baltimaades on, et see on üks väga ilus koht elada, et loodusest, kus mulle meeldib kõige rohkem ja et ei ole meil ei naftat ega palju midagi väärtuslik, aga millegi pärast naaber suurriikide ebaterve huvi on ikkagi ajaloo jooksul meid saatnud. Küll on siin olnud taanlased, rootslased ja sakslased ja venelased ja kes veel, et rohkem küll vist pole olnud kaudselt ju maailmasõja keeristes ka inglased, eks ole, ja prantslased. Aga et niisugune, et hoolimata sellest, et meil nagu peale ilusa kadakase kivise rannamaa palju midagi pakkuda ei ole, ikkagi kõik on huvitatud olnud
oma ajaloo niisugustel tugevatel momentidel. Nii et selles mõttes teid kuidagi ei häiri see või ei ole nagu nii tähtis, kui just ma olen mõelnud, et need Itaalia orkestrid, kes kirjutavad teie kohta, et te olete toonud just sellise põhjamaise ja ka nagu vene kultuuriruumi sellised mõjud nende orkestrile, mis neile väga meeldivad just. Ma ei oska selle kohta midagi öelda, aga ma arvan, et selles mõttes on paljud Eesti muusikud mõjutatud sellisest vene heast sellisest filosoofilisest musitseerimise suunast, et nagu laias laastus vaata, siis muusikat ju tegelikult saab nagu ka panna niimoodi väga laias laastus sellisesse patta, et üks, mis tahab lihtsalt olla ilus, siis on dekoratiivne ja teine osa sellest kunstist, mis nagu üritab maailma muuta. Ja Tšaikovski ja Rimski-Korsakovi vahelised niisugused lahknevused olid nagu ilmselt võib-olla rohkem seotud sellest, et Tšaikovski nagu kippus ilmselt alateadlikult või teadlikult ka süüdistama Rimski-Korsakovi selles, et ütleme, et seal ei ole sellist niisugust moraalset või eetilist niisugust vajadust midagi paremaks teha, et ta lihtsalt kirjeldab. Ja eks need suunad on kogu aeg omavahel konkureerinud, et lihtsalt esteetika kunst või siis kunst kui moraalne kohustus. Teos, mis peab midagi igal juhul andma, et kui vaadata, siis Beethoven kindlasti püüdis eriti pärast kuskil seal alates 1813. aastast, kuskil seal 3. sümfoonia kirjutamise ajal ikkagi võttis väga sagedasti ikkagi nagu seisukohti toimuv ümbritseva suhtes ja pianistina teate, et seal klaverisonaatide hulgas on ka selliseid, mis nagu puudutavad inimhinge väga rohkem, aga samas on seal vahepeal ka selliseid tõesti, mis lihtsalt on poeetilised või nagu ei sekku niivõrd aktiivselt sellise olemise vajadusse. Nii et see teema, suur ring tuli vahepeal, aga tagasi tulles ma arvan, et Eestis on küllaltki suur osakaal muusikute kasvatamisel ja muusikute hindamisel, kuidas nad saavutavad sellest, kui palju muusikud suudavad nagu oma tegevusega inimesi aidata. Ehk siis lihtsalt mitte lihtsalt ise olla kuskil, vaid kuidagi nagu kellelegi midagi pakkuda. See on niisugune kultuuriline iseärasus, mis ilmselt on tingitud osaliselt selles, et meil on informatsioon sellisest võimalusest olemas. Et kindlasti erineb see päris palju näiteks anglosaksi muusikalisest taustast. Kui Itaalia muusika peale hakata sügavalt järgi mõtlema, siis palun väga teie abi. Näiteks suured Itaalia sümfoonikud, ei taha tulla meelde mitte kuskilt. Ei tule. Ka ei tule, jah. Hakkasin otsima ka ja ikka ei tule, ikka ei leia, eks ole. Otsisin veel ja Respighi, aga tema ju sümfooniaid ei ole kirjutanud ühtegi, et väga täpselt teadis, mis ta kirjutas. Väga dekoratiivne, väga detailne, aga ütleme, ei kippunud ta sinna väga. Teine teema on väga palju kirjutati oopereid. See sõltub ju tekstist, et ühesõnaga Elilo ei ole milleski süüdi, see on süüse ja libretisti probleem. Aga ma leidsin Sgambati, väga huvitavad sümfooniad, 2 tükki vähemasti, võib-olla isegi rohkem. Nii et 2 on meil leitud Itaaliast vähemalt esialgu. Seal on neid veel muidugi on, aga siiski seal on üks näide sellest, et seal on muusikaline mõtlemine läinud ooperi suunas põhiliselt, on läinud sellises ooper, see on siis ühesõnaga poeesia ja muusika nagu sümbioos ideaalvariandis, et kellel see paremini välja kukub, kellel halvemini,
19. sajandil, kui televiisorit ja raadiot ei olnud, oli ooper ilmselt põhiline meedia, see pidi olema nii populaarne kui ka informatiivne, kui ka sentimentaalne, kui ka traagiline, et selles žanris oli kohutavalt palju töid ja libretistid vihtusid kogu aeg libretosid kirjutada ja kirjastajad otsisid pidevalt heliloojad, kes kirjutasid oopereid ja kui ooper püsis üle 2 nädala repertuaaris, see oli juba edu, eks ole. Et see näitab siin natukene erinev kaal ja kui vaadata siis sinna 19. sajandi kuskil esimese poole ja sellest varasema poole, siis originaalsus ei olnudki mitte taotlus, vaid põhiline oli see, et tuli täita vormi, et ühesõnaga, et on selline tegelaste skeem, siin tuleb see armastaja, siis on see traagiline, või siis koomilises ooperis esimene see konflikt, siis mingi seda koomiline doktor, kes seal oli siis veel keegi, ühesõnaga kirjutati nagu olemas, umbes nii nagu nädala lõppu seriaali ootustesse või nagu nendesse meelelahutuse saadetesse kirjutati muusikat. Et selle tõttu sümfooniline muusika, kuna ma just töötasin Itaalias, ma ütlen minevikus töötasin, sest et koroonakriisi ajal sai mu leping ka jõudis lõpule ja kuna ma olin otsustanud, et me enam ei jätka koostööd, vaid jätkame niisuguses külalist vormis ja need kokkulepped on juba olemas, millal ma peaksin sinna minema, kui lastakse, aga siis niisugused pidulikud lõppakordid mitte ei kõlanud, vaid need lihtsalt neid ei saanud isegi võtta kuskilt otsast. See on täpselt nagu... Aga see oli sümfooniaorkester rohkem. Et selles mõttes et situatsioon täiesti erinev, et Itaalias ja ootamatult, nende jaoks ootamatult, meie jaoks ootamatult, me tegelemegi teistsuguse repertuaariga. Ja ilmselt eelnevad inimesed, kes olid seal töötanud lähemastest aladest, seal oli üks australane või oli ta sakslane, praegu töötab Austrias, Gustav Kuhn. Et ilmselt tema siis valis seal teistsugust repertuaari ja tal olid teistsugused huvid ja mind huvitas, ma tundsin ka, et sealt klappis selles mõttes väga hästi, mind huvitasid siis rohkem niisugused põhjamaised ja just need tahud, et arendada seda, mida see orkester pole normaalselt või tavaliselt eriti palju teinud. Mul tuleb Itaaliaga kogu meelde, et ma olen seal konkurssil käinud omajagu ja seal on päris tihti esimestes voorudes selline traditsioon, et seal ei plaksutata pärast seda vooru ja see on, ma mõtlesin seda, et kui leping lõpeb ilma suurte akordidega, siis akorditeetes see võib olla täpselt nagu minu see konkursit mängid Mussorgski pildid näitusel, annad endast kõik ja siis on vaikus ja siis on grazie ja lähed edasi. Ma konkursside juurde tahaks selle tagasi tulla, et 1989 teie ka olite ju seal Nikolai Malko konkursis, saite olulise auhinna. Kuidas see konkurssi auhind teie karjääri mõjutas ja kas dirigent, nagu teised, peaksid käima konkurssidel? Konkursid on üks keeruline teema, millele on lõpmatuseni vaielda. Just. Ja õnnelikud on need inimesed, kes leiavad oma tee ilma, et nad peaksid konkurssidele minema. Aga väga raske on seda teed leida, et lihtsalt, et siis peab olema mingi õnnelik juhus, mingi niidiots peab sattuma pihku. Konkurss on mingil määral, ma pean seda loomulikuks, et neid korraldatakse, kuna see pakub võimaluse siiski töötada mõtestatult, töötada mingi suunaga, valmistada ette mingit konkreetset programmi ja siis veel võib juhtuda, et sealt kaudu pakutakse mingisuguseid võimalusi, et sealt leiab inimene selle niidiotsa, kuhu minna, sest et mis muud varianti on mõistlikult võimalik välja pakkuda. Ikkagi mingil määral on see konkurss, aga kui me siis ei nimeta seda konkursiks või. Sest selge on see, et näiteks pianiste nagu seda eriala, need on ju kohutavalt palju, eks ole, ja lõppude lõpus ka need, kes tahavad delegeerida, on kohutavalt palju. Aga mõnedel tuleb see paremini välja, mõnedel tuleb harvemini välja, mõnedes on potentsiaali, mida oleks vaja toetada. Võimatu on seda lihtsalt vestluses saavutada. See ainus võimalus on see, et palun näidake, kuidas te seda teete, mis te sellest arvate, aga ilma sõnadeta palun ainult klahvidega või kuidagi teisiti. Ma ei oskagi öelda, et teisest küljest see kriitika, et see on niisugune nagu julm ja subjektiivne, loomulikult on konkurss subjektiivne, konkursi tulemused on subjektiivsed, sest žüriis on inimesed, kes tänapäeval, ütleme niisugust julmalt kodu poole tõmbamist juhtub harvem.
aga seal on ikkagi inimesed, kes kõik tunnetavad näiteks seda, et kui nad istuvad Itaalias konkursi žüriis ja seal on Itaalia pianist, kes on hea, nad tunnetavad, vot see Itaalia poiss oli täitsa tubli, et no paneme talle natukene rohkem, et ta ikkagi läheks, keegi omavahel, et seal ei arutata, panen ikka nii, et konkurss, toetada seda konkurssi, nii et ikka on hea, kui vähemalt teises voorus ka keegi on, kes koduturgu nagu esindab. Nii et aga lõppkokkuvõttes ikkagi ta on tulemus subjektiivne, hindavad oma mingisuguste kriteeriumite järgi. Isegi kui need kriteeriumid on ebaausad, see taandub ja lõppude lõpuks ühtlustub sageli žüriides sellist samast visposoonis, mida ma olen mitu korda seda finaali juhatanud. Et seal on vist nii, et kõrgem ja madalamini kukuvad ära kõige kõrgemad. Ja siis ülejäänud nende pealt arvestatakse see keskmine. Puhtalt matemaatiliselt keegi ei arvuta. Ja muidugi siis konkursi põhiline konkursi vasturääkivus on see, et tundub, et need ja need on huvitavad, aga lõpuks võidab ikkagi see Korea tüdruk. Et see sama matemaatika võib anda mingisuguseid jaburaid tulemusi, et keegi, kes on tõeliselt särav, kellega tahakski, seda pianisti tahaksin kuulata, aga siis selgub, et mingisugused erinevad voorud ja mingisugused muud erinevad kriteeriumid kokku, ta ei saa neid palle, ta ei saa edasi. Ja pärast ma küsin vestluses, aga see Bulgaaria poiss, et see oli äärmiselt põnev. Jah, ta oli küll põnev ja ma panin talle ka, aga võt tal seal midagi ja siis nii edasi ja siis ei saagi. Ja siis ongi see nagu väga sageli, et konkursite lõpus jõutakse mingisuguse sellise tulemuseni, kus kõik mõtlevad, no jah, et väga tubli võitja, aga ma mäletan, et seal vahepeal olid mingid huvitavamad asjad. Ja see on just see asi, mis tekitab suure protestikonkursi vormi suhtes. Et kuidas on võimalik, et kui me räägime kunstist, siis meid huvitab ikkagi see, et ta jäägitult haaraks kuulajat, eks ole, ja keegi mängib jäägitult hästi mingisuguse pala, et ma tahaks seda kuulata. Ma peaksin seda inimest iga hinna eest katsuma siis ju edendada. Mind ei huvita see, et keegi teine mängib üpris hästi seda. Ma teagi, see ongi lõpmatu püent. Ma arvan, et kui Gustav Ernesaks oleks kirjutanud ainult rongisõit laste laulu, et siis ta oleks läinud ka ajalukku. Et piisab, kui midagi niivõrd võimsat dominanti on, et siis see on oluline. Ma just mõelnud sellepärast, et kuidagi ma olen aru saanud niimoodi, et mõnda aega tagasi oli konkurstel päris suur kaal, et kes ikka rahvusvahelise konkursil mingi koha sai, et selle karjäär oli mingis mõttes nagu tabatud või nagu tagatud sellega. Aga praegusel ajal konkursside kaal justkui on hästi suur, agentuurid seal nagu passivad peale, räägitakse ka just nimelt kolmandaid ja teisi kohti, et mitte nii palju esimesi kohti. Aga tundub, et praegu nagu on justkui nagu lõdvenenud see huvi nende laureaatide vastu. Ma arvan, et konkursse on päris palju. Neid on igale poole püütud juurde luua, sest iga enesest lugupidav muusikakeskus mõtleb, mida me saaksime järgmiseks teha, et oma publikut meiega siduda, et väljuda sellest nii-öelda lokaalselt tasandilt jõuda regionaalsele, võib-olla globaalsele tasandile. No konkurss on kindlasti üks võimalus seda üritada teha. Ja need laureaate on siis tulebki niimoodi maailma kogu aeg järjest rohkem ja rohkem tulnud, nii et me oleme minu arvates jõudnud sinna olukorda, kus need laureaate, nii paljudel inimestel on lauridi tiitel ette näidata, et see iseenesest ei ole enam, ei toimi enam kui mingisugune kvaliteedimärk. See on okei, väga hästi, et järelikult ta on väga hea ja tal läks ka seal konkursil hästi, aga nüüd vaatame nagu tühjalt edasi, mis saab. Aga ma ei ole kindel, et kas siis, kui ei oleks konkursil käimist, konkursi edu ette näidata, kas sest midagi paremat annaks. No siis peab olema mingi teine teema, siis peab olema tõesti mingisugune sissetöötatud liin või kuskil mingisuguse organisatsiooni kaudu, mingi kooli kaudu. Ma ei kutagi ette, mingi festival, kuskil tekib mingisugune side ja siis selle kaudu, kui mängida hästi ja kvaliteet nagu läheb järjest pidevalt paremaks, siis lõpuks see informatsioon levib. Aga kui üldse ei õnnestu pääseda kuskil esinema, siis see informatsioon ei levi. Aga kuidas teil see läks niimoodi? Enda kohta ilmselt raske öelda, aga kui niimoodi enam-vähem meil on palju noori vaatajad, kes vaatavad ka niimoodi oma tuleviku mõttes, et kuidas teil karjäär lahti läks? Aga ma ju lõppude lõpuks ei võitnud seda konkurssi ja ei ole ka roninud
karjääriredeli kuhugile niimoodi, et pilvedeni on veel kõvasti rahumeid. Mingis sfääridest rääkida, siis me ikka oleme litosfääris. Aga muidugi sellest oli abi, sellepärast, et kohalikud orkestrid käisid, ma mõtlen, konkurss oli Taanis ja seal käisid igasuguste orkestrite esindajad ja siis tegelikult hakkasid mind kutsuma hoopiski hoopis teise orkestri mehed ja siis ma käisin seal mitmeid aastaid ja juhatasin hästi sagedasti nende juures ja sealt läks informatsioon ligi, pääsesin natukene sinna-tänna ja eks ta ikkagi niimoodi see informatsioon läheb, kui saab tööd teha ja ennast tõestada töö käigus või proovile panna. Aga lõppude lõpuks dirigendi jaoks on ainus asi, mis arendab, sest et kodus istumine tõesti ja ettevalmistus, mis on ülimalt tähtis, see ei arenda meie praktilisi oskuseid. Seda kahjuks ei õnnestu ilma kolleegideta arendada kuidagi. Ma mõtlen, et Arvo Volmer ja Rahvusooper on kuidagi mõisted, mis täiendavad teineteist. Esimest korda toimus see kooslus aastal 1985 ja millisena mäletate teie seda esimest debüüti ooperi ees? See oli nii ammu, et sellest ma ei mäletagi palju midagi. Ma mäletan tegelikult päris hästi. See oli Händeli ooper Alcina, kus ma olin siis sain tänu oma konservatooriumi dirigeerimisprofessorile Olevo Ojale, kes rääkis Erik Klassiga, et on niisugune poiss ja õpib Matsovi juures dirigeerimist, sest professor Roman Matsov teatavasti oli ainus, kes meil õpetas siis orkestri dirigeerimist, seda eriala ei olnud, siis oli fakultatiiv. Aga professor Roman Matsov on legend, tema niisugune põhjalikkus ja tema kogemus ja see oli niisugune väga värvikas teema, sellest võiks rääkida väga pikka. Et lõpetas konservatooriumi Tšaikovski klaverikontsertiga ja Tšaikovski viiulikontsertiga. Ja siis tuli seda ajast, ta sai seda saavata, siis ta oli sunnitud selle tõttu jätkama dirigendina. Ma pean siia vaheliselt ütlema, et Maksim Šura kunagi üüris just nimelt Roman Matsovi korterit, seda, mis Pärnu maanteel oli. Ja siis mina käisin Muske keskkoolis, me päris palju öid, siis veetsimegi selles noodi raamatutes, lihtsalt aega mängisime sümfooniaid läbi. Seal oli ka näiteks Šostakovitsi pühendus Matsovile. Just kui lemmik dirigendile, kallile sõbrale. Muljet avaldav. Jah. Nii et ma sain soovituste kaudu teatrisse loa etendusi jälgida, kõigepealt proove jälgida ja siis ma ei mäleta midagi väikest seal ka proovida, vist proovis. Aga siis määrati mind assistendiks ja kuna ma olin assistendina, ilmselt siis sain suhteliselt hästi hakkama. Ma olin Paul Mägi assistent. Paul Mägi oli selle tüki peadirigent. See oli üle hulga aja, kui üldse mitte esimene barokk-ooper Estonias, Händel ja Alcina ja Paul Mägi tollal oli ka veel selle raadiokammerorkestriga tegev, nii et tema oli meie üks juhtivaid selle stiili asjatundeid sellel ajal. Kindlasti, nii et ma sain assistendina seal, pidin palju tegema tööd lauljatega. Margarita Voites ei tahtnud õppida ära seda partiid, aga ta mitte ei tahtnud, aga see oli teistmoodi ja harjumatu, et siis tuli kogu aeg katsuda seal käia ja abistada ja julgustada natukene, aga põhiliselt ikkagi lihtsalt abistada. Et mismoodi, mis nipid tunduvad olema, et kuidas kas või meelde, et lihtsalt laulja ei õpi tavaliselt ise vanasti. Tänapäeval on põlvkond hoopis teine, et vanasti lauljad õppisid siis, kui pianistid neid utsitasid ja keegi neid aitas selles protsessis. See oli palju laialdasem kui tänapäeval. Tänapäeval kõik noored lauljad õpivad ise, tulevad juba ettevalmistatuna, oskavad kõik ja edasi ja siis võib juba sealt üheskoos edasi minna. Aga ilmselt, kuna see assistendi tegevus läks suhteliselt normaalselt, siis ma sain mingi proovi teha ja siis minu äärmiselt suureks üllatuseks, aga õnneks siis sain juhatada esimese etenduse, vist oli maikuu 1985, midagi umbes niisugust. Et samal aastal õnnestus ka konservatoorium lõpetada. See läks päris hästi. Tundub tõesti. Ja 93 juba siis saite ERSO peadirigendiks. Nii see läks. Ja 94 Oulus peadirigendiks. See oli ka. Kas Oulu orkestris oli muidu eestlasi ka mängimas tollel ajal? Olid need juba jõudnud sinna 94. aastaks?
kui piirid lahti ja kõik. No piirid olid lahti jah, 90. aastast, 91. aastast. Saangi praegu enam öelda, mis aastast piirid olid lahti. Ma ei mäleta hästi seda. Ja Oluorkestris oli sellel ajal Peeter Rikandi teise viiuli kontsertmeister. Rohkem ei olnud sellel ajal. Ja teie, ütleme, põhjaeestlasena siis oskasite ka soome keelt ole? Noh, ei osanud, aga midagi ma loomulikult, nagu kõik me siin tallinnalased ja põhjaeestlased tõesti, see oli meil siiski üsna arusaadav, et niisugust isa on linnas saas ja me ei kasutanud, et meil tas oli veidikene parem siiski. Ja uudisekanal, põhiline ainus uudistekanal, igapäevane oli Soome uudised, sest et see on ikkagi tunduvalt adekvaatsem kui kõik muu. Nii et jah, midagi. Eks mul seal proovide tegemise ajal üsna kohe tuli otsustada, kas rääkida nendega inglise keeles või soome keeles. Aastal 1994 inglise keeles rääkimine Põhja-Soome orkestri ees ei olnud kõige loomulikum nähtus erinevalt võib-olla tänasest päevast, sest et inglise keel on ikkagi väga suure arengu teinud. Mina külastasin Pariisi vist esimest korda 96. aastal ja siis ei saanud ka kohvi inglise keeles kätte, aga praegu on hoopis teine teema, et mis siis veel Soomest rääkida, et kõik noored muusikud ju omavahel, see on nii rahvusvaheline tegevus ja Sibeliuse Akadeemia on üks rahvusvahelisemaid ja kihvtimaid muusikaõppeasutusi meie lähiümbruskonnas. Et see on hoopis teine teema, aga 93. aastal kuulus orkestrisse veel kolmandik mängijaid, kes olid sinna tulnud aastat 70. aastal näiteks, kuskil seal kandis ja üldse tingimata ei olnudki lõpetanud Sibeliuse Akadeemiat, vaid mingisuguse Obisto kuskil muusikakooli, natuke madalama tasemel, kuskil Koobios või kuskil mujal. Et ei olnud tingimata üldse nii, et inimesed inglise keelt rääkisid ja minul vedas, sest et minu haridustee tuli Tallinna 21. keskkooli inglise keele eriklassist, nii et minu inglise keelega oli nagu selles mõttes suhteliselt korras. Aga ma otsustasin proovida soome keeles ja selle 10-11 aastaga, mis ma orkestriga töötasin, ma arvan, et ma jõudsin soome keeles üsna heale tasemele, aga nüüd on sellest nii kaua möödas, et mul on jälle meelest ära läinud, kuidas seda keelt räägiti ja see keel on arenenud, ma olen soomlastega püüdnud vestelda, ma saan aru, et ma olen roostes. Ma saan aru, et te päris palju Eesti muusikat viisite ka Oulu. No ma olen Eesti muusikat igal pool mänginud, kus ma olen juhatanud ja igal pool mänginud, kus ma olen ka peadirigent olnud. See on olnud üsna loomulik asi teha. See mingisugune väike osa võib-olla on ju ka, võib ju rääkida, kui väga tahta ka mingisugusest patriotistlikust poolest või sellisest kavatsusest, aga tegelikult on asi hoopis lihtsam päris elus. Päris elus oodatakse seda, et iga inimene, kes tuleb, toob midagi värskit ja midagi isiku pärast, ehk siis oma taustast. Et järelikult see, et Eesti dirigent mängib Eesti muusikat, on see, mida temalt oodatakse ja on ka see, millega me saame natukene eristuda üldisest massist. Kangelasteo osakaal siin on hoopis väike. Aga kas kuidagi 90. alguses Soomemaal näiteks oodati Eesti muusikat väga ka või? Kuidagi on jäänud mulje, et see meie vennasrahvas Soome nagu meie vabanemist ootas pikalt ja nagu soosis sellist läbikäimist ja nii kunstilises plaanis kui muusikales igat pidi. Et nad tahtsid väga kuulata Tubinet siis ka, ja? Kuidas on teil lood Läti muusikaga? Nüüd on juba parem. Esimesed 20 aastat suurt ei teadnud. Mina ei tea kahjuks Läti muusikast palju, ma tean, et Jans Ivanovs oli suur sümfoonik, aga ma ei tunne tema sümfooniaid kahjuks. Mingisugune niisugune barjäär, seda on väga raske kuidagi pakkuda inimestele või see mingi teatud probleem on läheduses. Et kui mõeldakse sarnastest asjadest ja mõeldakse samamoodi ja ollakse suhteliselt lähedased, siis sellelt baasilt millegi pärast sünnivad alati mingisugused naljakad valesti mõistmised, rumalad naljad ja mis iganes veel. Mina armastan Soomet väga ja ma olen püüdnud ka mängida soome muusikat mujal, Madeto ja Uno Klammi muusikat Eestis ja igasugust muud asja Sibeliusest rääkimata, mida ma väga armastan ja igal võimalusel teen. Ja
ka olen tundnud seda, et see ei ole kõige loomulikum asi, mida katsuda Eestis kontserdikavadesse panna. Et ei leia see kontserdi promootorite poolt mõistmist ega ei tea ka publik selle peale tingimata kohale tulla. Nii et võib-olla sarnane asi on meie muusikaga siis lähinaabrite hulgas. Ega me seda tubinat seal Soomes liiga palju ei saanud mängida, 5. sümfooniat ja midagi niisugust, mis on viiulikontserte. Arvo Leiburi kutsusin sinna solistiks näiteks ka kontsertiinut Tubinist. Kratisüviti. Üht-teist, aga mitte jube palju. Aga kas siis Eesti muusikat, ma ei tea, kas niimoodi saab üldse öelda, et põhimõtteliselt Austraalias võib-olla siis võetakse isegi värskemana vastu kui meie lähinaabritel? Austraalias ma olen mänginud 2 Tubini sümfooniat päris palju. Ja seal, kui õnnestus teha selgeks, et selles muusikas on midagi erilist, siis mul näiteks Tubini 7. sümfoonia poolt, mis on üks hästi jahe teos ja niisugune minu arvates hiilgav sümfoonia, aga ütleme, et ta ei ole selline, mis kohe tuleb ja merelainena haarab kõik kaasa. Ta on nagu kammerlikum ja ta on niisugune väga vaimne oma kirjutusstiililt. Aga muidu Tubini muusika kohta öelda vaimne, ma ei tea, see ei ole õige. Tema stiil, tema meetod on ju väga konstruktiivne ja selline arendab, aga põhimõtteliselt teema, süžee, millest ta räägib, on puhtalt inimlik ja seal ei ole mitte midagi konstruktiivset selles niisugust matemaatilist, et see on nagu päris muusika, mis räägib päris asjadest, et teeb selle muusika suureks. Ja seal Austraalias õnnestus näiteks, see oli küll tõsi Tasmaanias, mis on vastavalt majanduslikule olukorrale rohkem Austraalia, vähem Austraalia. Aga kunagi oli jutt, et nad Tasmaanias käisid jutud, et nad kohe leiavad naftat ja siis Tasmaania tahtis kohe eralduda Austraaliast. Aga siis naftat ei leitud ja siis nad läksid. On huvitav vaadata, et teie karjäär tegelikult ju päris palju käib nagu Eesti riigiga ka koos, et tõesti, kui Eesti jääb vabaks, siis avanevad uued. Ja siis kui Eesti liitub Euroopa Liiduga, siis samal aastal te saate siis Rahvusooperi peadirigendiks ja ka just nimelt Austraalias Adelaide'i sümfooniaorkestri peadirigendiks, mis on täiesti teisel pool maakera. Et siis nagu selline haare, laiemat haaret nagu ei saagi võtta. Sattumus. Ja üldse on need kahtlase väärtusega niisugused kõrgpunktid, et maailma kõige põhjapoolsem sümfooniaorkester, maailma kõige lõunapoolsem ja kõige idapoolsem, kõige läänepoolsem. Maailma kõige pikem pianist ja kõik. Tõesti, Oulu sümfooniaorkester on maailma kõige põhjapoolsem sümfooniaorkester. Jah, vähemalt sellel ajal, kui mina seal olin, sellest põhjapool on orkesterid, aga nad on väiksemad. Rovaniemis on ka mingi kammerorkester, Lapi kammerorkester ja seal vist on Norraski seal midagi seal põhjapool veel, aga sümfooniaorkestritest see oli maailma kõige põhjapool. See kahtlust äratav niisugune kuulsus mul on. See raske ära käib. Aga ma mõtlen ka seda, et kui on ka ooper ja sümfooniaorkester, et kuidas te ennast nagu liigitate? Ma kindlasti ei pea liigitama, aga kas te eelistate pigem siis teha oopereid või sümfooniaid? No vanasti oli küsimus mul hästi selge, et ma ühemõtteliselt eelistasin sümfooniaid ja pidasin ooperi juhatamist niisuguseks huvitavaks kõrvaltegevuseks. Aga ooperil just selle teksti ja dramaturgiliste niisuguste lisaväärtuste tõttu on kalduvus niimoodi neelata nemaga tegelevaid inimesi. Et ma praegu ei vastaks nii, et ma olen nüüd ooperidirigent, kellele meeldib ka sümfooniaid teha, aga ma usun, et ma olen ikkagi üsna hästi keskel, aga niisugune süda on palju rohkem ooperi poole peal praegu küll, jah, kui ta on tavaliselt olnud. Ooperit on meeletult põnev teha. Kogu see protsess, seal on loomulikult kõik need samad protsessid, mis on orkestriga hõivatud ja siis see lauljatega töö ja siis koostöö lavastajaga loomulikult, kes on tegelikult loovkunstnik, sest et ütleme nii, dirigent ooperis on ju rohkem siiski teostaja. Lavastaja on
veel suuremal määral teostada, sest siiski tal on ka tekst ja see ja teine, aga ta peab täitma tühja lavaruumi siiski. Ja seda koostöös kunstnikuga ja seal siis tulevad igasugused kontseptsioonid mängu ja eriti tänapäeval, kus ütleme järjest pikemaks läheb see telg, selle ooperi repertuaari põhiosa ja meie tänase päeva vahel. Ehk siis lisades sinna ja selleks, et atraktiivsust ja midagi iganes saavutada, ütleme, kaugenetakse ja painutatakse neid arusaami ooperi mõistest ja just selle sama konkreetse ooperi teose mingisugusest tähendusest. Et see on, seetõttu on vahetevahel on seda vastik vaadata, minnakse äärmuslusse, aga vahetevahel on äärmiselt põnev näha seda, kuidas moodi on võimalik erinevast küljest jälgida mingisugust kunstiteost. Aga mida te arvate sellest plaanist? Kas meil ei tuleb siis uus ooperimaja Tallinnasse? Kas see on hea mõte? On sellest mingisugust arenguid uudiseid? Ja Kartaago tuleb hävitada, ütles keegi Rooma riigimees, ma ei suuda nüüd meenutada praegu puusalt, kes see oli. Ma ei lõpetaks iga vestlust sellega, et ooperiteater peab tingimata tulema. See on minu jaoks üks keeruline küsimus, sest et tegelikult väga tahaks, et oleks Eestis üks korralik ooperiteater, kus siis oleks võimalik ühesõnaga tuua tõesti inimesteni see, mis on ooperikunstist parim. Meil on ooperiteater olemas, võivad oponendid öelda ja meil on praegusel hetkel täitsa toimiv ooperiteater. See pole küll kunagi ooperiteatriks kavandatud. See kavandati lihtsalt teatriks ja sellel ajal, kui teatris, teatrietendustes on alati olnud teatavasti ju muusika, saate muusika. Et seetõttu kõikidesse teatritesse kuulus orkestriauk. Draamateatris on ka orkestriauk olemas. Sellepärast, et sellel ajal, kui ei olnud elektroonilisi salvestusvõimalusi, kogu muusika helitaust tehti koha peal. Musitseeriti, raputati suurt plekklehte, et kõuemürinat imiteerida, mis iganes, eks ole. Kõik näugumised, vilistamised, kõik tehti koha peal, kas orkestriaugus või lava kõrval toimetati. Et see on ka Estonia teatri algne nihukene orkestriaugu mõte. Küll tehti see algusest nii palju suurem, et seal sai mingisuguseid muusikalisi asju teha. Aga juba teatri avamisel oli selge, et see on liiga väike, sest et ikka kohe tekkis ju Elisu ooperid hakata mängima ja nii öeldakse. Nii et seda on nüüd siis laiendatud. Viimane kõige suurem laiendus 2004. vist ja 2005. aastal vist oli siis, kui me olime hulka aega üle pool aasta kinni, siis tehti need kõige suuremad tööd ära, et orkestriauk läks järjekordselt suuremaks ja läks ka palju sügavamaks ja mis kõige olulisem, et lavaportaali laiendati ja tehti kõrgemaks. Kahju, et vähe tehti kõrgemaks, oleks pidanud tegema palju kõrgemaks, aga siin on üks amet, Muinsuskaitseamet, mis ei suuda otsustada, mida kaitsta ja mida mitte kaitsta, et nendega on väga keerulised suhted kõigil, nii kontsertsaalil. Kus ei suudeta otsustada ära, mida me siis kaitseme, kas me kaitseme Estonia kontsertsaalis millisel kujul. Ja kas on mõtet kaitsta teda sellel kujul, nagu teda pealast teise ilmasõja taastamist või peaks teda otseks taastama nii, nagu ta alguses oli. Õnneks päris algusesse tagasi minna ei ole ka võimalik, sest et see ei laseks meil sümfooniakontserti üldse toimetada. Eks. Ja samal ajal sümfooniakontsertide toimetamiseks on teda ju nüüd ka üsna hiljuti muudetud seda lava konfiguratsiooni igas suunas, nii et siis see järsku kõlbas, aga kõige viimased vajalikud ja ainumõeldavad võimalused seda praegu parendada Estonia kontsertsaali, ma mõtlen, neid millegi pärast ei lasta teha. Aga tagasi selle teatri juurde, et see viimane remont tegi sellest teatrist minu arvates täiesti aktsepteeritava teatri. Loomulikult mitte kõikides istekohtades publiku poolelt ei ole samasugune nähtavus ega samasugune kuuldavus. Aga äärmiselt mõnus on esimene rõdu. Jätke meelde kõik. Seal on nagu peo peal kõik, mis toimub. Samal ajal see on piisavalt lähedal. Head on
keskmised kohad seal saali esimeses pooles ka, mitte päris esimesed read võib-olla, aga kuskilt sealt alates on ka väga hea. Rõdu alla ei maksa, serva alla ei maksa istuma minna, sest need on akustiliselt täiesti halvad tsoonid. On seda alati olnud ja siin ei õnnestu ka kunagi midagi parandada selle maja ruumi juures. Aga põhimõtteliselt võib öelda, et see on täiesti aktsepteeritav ooperimaja, on palju kehvemaid maailmas. Aga selle väikse agaga, et seal saab esitada teoseid, väga spetsiifilisi teoseid. Et midagi väga suurt, tõeliselt suurt seal esitada ei saa. Parsifali ikkagi... Ei no Wagnerit on seal ju tehtud, ma isegi tegin Tristanis ja sellepärast, et mõtlesin, et liiga vähe küll ruumi, aga kui me Puccinit mängime, siis me võime Tristanit ka mängida, sest see on enam-vähem sama suurusorkester, et 3-kordne puu ja et enam-vähem sarnane, no küll mõtlemine ja orkestraalne kirjutamine on Wagneril pisut massiivsem ja selle tõttu oleks seal palju rohkem keelpille vaja ja et ringi ei saa seal ilmaski esitada, sellepärast, et ei mahu need puhkpillid ära ega mahu kogu see muu värk ära ega mitte midagi. Ei saa ka suuremaid romantilisi Itaalia oopereid mõistlikult esitada, seda sama Turantotti ei saa üldse mitte esitada või siis ei saa ka tegelikult Aidat esitada mõistlikult. Ometi me mingisuguste mööndustega neid teeme, sest et teades oma maja eripära, meil õnnestub seda kujundada nii, et ta kõlab enam-vähem ikkagi hästi ja aktsepteeritavalt. Aga see maja on lihtsalt liiga väike, et ta sobib ideaalselt selliseks kammerlikumateks produktsioonideks ja kammerlikumateks tantsuetendusteks ja niisugune saalis on niisugune intiimne asi, et kui meie teeme Toskat, siis see on psühholoogiline draama, aga kui suures teatris tehakse Toskat, siis ta on tegelikult sentimentaalne mingisugune suur, sest et seal kõik niisugused väiksed nikerdused ei jõuaks üldse kohale, kuna distantsid on hoopis suuremad. Et seetõttu meil teatril on mingid võimalused, mis annavad meile võimaluse teha seda teatrit natuks teise rakursi pealt, mis võib olla publikule järjekordselt huvitav. Selle tõttu ei tahaks me sellest teatrist mitte mingi hinna eest loobuda, lisaks tema ajalugu, tema selline aura, mis toobki jälle ringiga tagasi selle küsimuse järgi, et miks ma ei saa vastata, kuidasmoodi peaks Eesti riigis olema ooperiteatriga. Et mitte mingil juhul ei tahaks loobuda olemasolevast teatrist, aga uut teatrit tahaks ka. Milline peab olema üks 21. sajandi dirigent? Ma tean, et Mahler, kes kasvatas orkestrid hästi suureks ja justkui kirjade järgi siis pidi ka õpetama, kuidas orkestrimäng käib ja kui mõelda, mida tegi Toscanini, kui autoritaarsed olid tolle aja dirigendid, et väidetavalt Toscanini olla tülis kontsertmeistriga võtnud ta poogna, löönud selle pooleks ja poogna otsaga virutanud silma. Et praegusel ajal see tundub väga kaugel võimalikkusest. Ma arvan, et Kotoveskid jahvatasid ka tolle ajal ja kontsertmeistri Bogen maksis ka tolle ajal nii palju, et seda ei... Ja, see võis ka olla Cremonast. Seda ei saanud endale keegi lubada. Head poognad on kallid. Aga öeldakse, et tänapäeva dirigent, kas see kuidagi on tõsi, et tänapäeva dirigent peab olema selline, kes meeldib inimestele, kes on kuidagi, ei õpeta palju ja samal ajal on jällegi õpetab palju. On seal mingit sellist üheselt asja võimalik öelda? Ei no selge on see, et dirigent tänapäeval ei saa olla lihtsalt mölakas. Seda lihtsalt ei lubata. Seda ei luba meie omavahelised suhtlemise kriteeriumid, mikspärast me peaksime taluma midagi sellist, mis on ebameeldiv, mis on solvav ja nii edasi, kui on olemas ka teised variandid. Et me oleme lihtsalt oma arengus jõudnud sinnamaani, et dirigentid, ma loodan, et kõik suurem osa jagab seda arvamust, et me oleme tegelikult ikkagi muusikutega kolleegid. Lihtsalt, et kuna suuremate rühmade liigutamiseks on vaja seda, et keegi ütleks, et nüüd liigume, sest muidu see on nagu mõjub, et ta siis ei liigu rühma, nagu suurem rühm peab hakkama liikuma, igaüks hakkab minema ise suunas teatavasti. Et on selleks viia läbi ühte mingisugust konkreetset
kontseptsiooni või üldse oleks aru saada, et on mingisugune ühtne mõte. Sest koos saab orkester on niisama mängitud, ega see ei ole mingi probleem, keegi ütleb ees, et 1, 2, hakkavad koos mängima, tunnevad, et ei ole koos, keegi natukene saavad ka nüüd parandatud niisuguseid asjandusi, aga põhimõtteliselt orkester see ei ole üldse mingi probleem. Küsimus on lihtsalt selles, et selleks, et saavutada mingisugust mõtestatud tulemust, on midagi vaja esile tuua, midagi vaja ära viia ja ütleme ka lihtsalt fraseerimine, et kas see fraas kulmineerub siia, kui me hästi laias plaanis ütleme. Lõpuks pianistina teed ise, et võib ka mängida äärmiselt põneva fraasi, mis ei kulmineeru mitte kuskil, et ta kogu aeg nagu lubab, aga just sealt hakkabki see pinge nüüd ei, et noh, et jah, see on niisugune see on dirigendil tänapäeval minu meelest põhiline ülesanne, ta inspireerib muusikuid, on hästi selgelt arusaadav, sest kellelgi ei ole aega sellist Furtwängleri ebaselgust pikalt kannatada ja kindlasti tahetakse dirigendilt saada uut informatsiooni. Tõsi on ka see, et eriti ei taheta, et dirigent õpetaks, mis viib meid kuskile isiku omaduste tasandini, et kuidas moodi jagada informatsiooni nii, et see mõjuks meeldivalt, et seda ei võetaks kui niisugust tänitamist, tänitada üldse ei tohi selles mõttes, et see on niisugune nagu ta alati on olnud, et tegelikult on üks psühholoogiline küsimus, et kas sind usutakse või usu, see on nagu börs, eks ole. Et ühel hetkel keegi ütleb, et kuulge, et neil tegelikult seda raha ei ole, mis nad väidavad, et aktsiad on üks, see maksab nii palju see firma, tegelikult ju ei maksa. Piisav hulk inimesi kuulab seda kõrva info kargajat ja kaotavad usalduse, siis see varib kokku. Dirigent, kui tal kaob usaldus, teda pole olemas. Ma mõtlen ka seda, et pärast teist maailmasõda olla Itaalia rahvas, eriti Milano, siis nagu läbi meedia nõudnud, et Toscanini tuleks Ameerikast tagasi Itaaliasse. Et kuidas te arvate, milline on dirigendi roll meie ühiskonnas praegu? Dirigendil ei ole ühiskonnas mingisugust erilist rolli, aga tal võib olla, kui ta on isiksus, siis ta võib mõjuda eeskujuna. Sest et nagu Fellini filmis Orkestriproov, ega seal tegelikult ju ei mängi keegi õigesti pilli ega keegi ei dirigeeri õigesti, aga terve film on seal Itaalia filmimeistril Orkestriproovist. Ja see film ju tegelikult ei räägi orkestrist, see räägib lihtsalt orkester kui vähendatud maailmamudel või midagi nii. Nii et dirigendil võib olla sellist mõjujõudu ja sellist eeskujuna toimimist ja eks see kõik sõltub sellest, kui nõudlik see dirigent iseenda suhtes on. Aga kas pianist võib olla mölakas? Ma just mõtlen, te olete ju mänginud Arkadi Volodossiga, Sokoloviga ja paljudega Eesti heade pianistidega nagu Mihkel Poll, Ivar Ilja ja Lauri Väinmaa ja ka EMT avamisel Juhan Randverega. Ma tahaks küsida seda, et milline võib olla teie lemmikinstrumentaalkontsert? Te olete ju nüüd hästi palju juhatanud. Ja ma tean ka ju, et ka läbi mänginud kodus kõik solistipartiisid ja... No on kontserte, kui ma olen nagu proovinud ja kohe järgi nagu näiteks Philipp Pussmansi klaverikontsert, küll ma proovisin, ei saanud kuhugile. See oli niisugune erakordne ja tegelikult ega ma nüüd Rahmaninovi kontserte olen küll nüüd pusinud, aga seda ei saa nimetada, et ma saaks need mängitud. Dirigent peab teadma põhimõtteliselt potentsiaalselt, missugused võimalused on. Dirigent ei saa kunagi mängida paremini kui ükski solist. Dirigendid, viiuldajad, jutt, et ta oli nüüd parem viiuldaja kui seal iga viiuldaja orkestris, et tõenäoliselt vastupidi on, et kui ta hakkas dirigeerima ja rohkem viiulit ei harjutanud, siis tegelikult on ka viiuli varsti viimase puldi viiuldaja parem viiuldaja. Artaliselt ja võib-olla see viimase puldi viiuldaja ei ole nii hea dirigent, eks ole. Et jah, aga solistid on oma rohkem muidugi oma ette, aga kui solist tahab koostööd teha orkestriga, siis ta peab, selleks teda tagasi kutsutakse ja nii edasi, ta peab ka suutma aru saada sellest situatsioonis, kus ta on ja olles liiga keeruline isiksus või liiga
eraldiseisev, on väga raske saavutada siukest head tulemust. Mina ei ole vist ühegi päris mölakaga mänginud, aga keerulisi isiksusi või keerulisi proovisituatsioone ühe kui teisega aeg-ajalt ikka on tulnud ette. Põhiliselt ma üritan alati enne proovi minekut saada alati solistiga kokku ja omavahel nagu aru saada, mida tahab solist, sest et kes on tuntud dirigentide ütlus on see, et keegi, ma ei hakka ütlema, kes vist oli Adrian Bolt, aga võib-olla oli ka Thomas Beach, vist oli Bolt, kes ütles, et mis mõttes, et ärge vaielge solistiga, et solist on iga tunni peale, mida teie dirigendina olete kulutanud selle teose õppimiseks, kulutanud 1000 tunde. Et las nüüd see solist siis otsustab, kuidas moodi tema tahab seda, et ta pakub selle kontseptsiooni ja seda kontseptsiooni selle ümber tuleb ehitada see kogu see asjandus kokku. Eks on ka vastupidiseid näiteid tulnud, et kus on küsitud, et mis me siis nüüd teeme selle looga, aga põhimõtteliselt mul on olnud väga toredaid kogemusi väga erinevate solistidega. Olen eriti tänulik kõikidele nendele, kellelt mul on midagi olnud õppida, nagu Jean-Yves Lambavusee ja Gary Colson ja neid on palju. Vaata, Andras Schiff on öelnud, et pärast seda, kui ta salvestas kõik Beethoveni sonaadid, siis Beethoven kuidagi muutis ka siis Andras Schiffi isiksusena. Ma tean, te olete ju hästi palju mänginud Mahlerit, Sibeliust, Brittenit. Kas nad on kuidagi teid isiksusena ka mõjutanud? Ma ei usu, et muusika saaks isiksust mõjutada, aga küll aga saab isiksust mõjutada töö. Ja võt need suured meistrid, see arusaamine, kuidas nendel on olnud elu, kuidas on kulgenud või ma ei räägi, jätame need mehed välja, võtame kas näiteks Mozarti, et kui vaadata, kui palju Mozart kirjutas omakäeliselt, siis tekib üldse nagu väga suur imestus ja aukartust arvatava, et küll ta pidi alles kiiresti kirjutama, millal ta mõtles, sest seda on nii tohutult palju, või kui Wagner kirjutas omakäeliselt välja kõik need ooperi partituurid ja väga paljud veel kirjutasid omal ajal veel mingisuguseid hääli, isegi olid sunnitud aeg-ajalt kirjutama, ütleme tõsi küll, Beethovenid ja kõik need suured helilooajad, Mozartid ka, see kõik, tema kirjutas ainult partituuri ja selleks kõik noodi kirjutajatele, need kirjutasid lahti. Aga lihtsalt see töö hulk, mida inimene on, või see mõtte, järelikult selleks, et see jõuaks paberile, see mõttekontsentratsioon peab olema ülimalt suur, et see tekitab aukartust ja see küll muudab inimest, kui sellega kokku puutuda. Ma olen mõtlenud selle peale ka, et kui Edward Dubina ju see kratt pääses ka tänu sellele, et ta kirjutas partiid, mis olid Tartus, et kui Tallinn maha põles koos selle etendusega, et siis hiljem leiti Tartust jälle see ülesse. Ta oleks vast ehk, kui ta oleks olnud võimalus või vajadust, ta oleks vast ehk selle taastanud ka ilma noodi materjalita üsna lähedal sellele, mis ta nüüd oli, ma arvan. See on üks geniaalsemaid partituure Eesti muusikas, mulle tundub kratt, see leidlikkus on nii suur ja samas ka kõlavärviliselt, et see on ju väike selle orkestrile kirjutada, ta kõlab niimoodi rikkalikult ja mitmekesiselt, et minu meelest see on nagu Stravinski paremate balletipartituuridega, ehk siis võrdusmärkid Stravinski paremate partituuridega samas tasemes kirjutatud helitöö. Kas see on tõsi, et räägitakse legendi, et siiamaani Estonia teatris kõik teavad, mis hetkel see pomm tuli sinna majja, et siis just kui on nagu ikkagi mitte toodatakse, tuleb, aga seda hetke nagu märgatakse kuidagi? Ma ei oska sellele küsimusele küll vastata, minul küll ei ole sellist tunnet kunagi olnud. Ma kahtlustan, et noorematel kolleegidel ka mitte. Jah, just. No aga räägi võib-olla lõpetuseks siis veel, ma tean, et on palju kontserte ära jäänud, aga millised on need tuleviku kontserdid ja millised oleksid mingisugused eesmärgid, mida veel juhatada ja teha? Aga neid on nii palju, et ma ei oska nendest mitte midagi öelda. Mul on siin valgeid laike veel repertuaaris, mis vajavad katmist ja et me iga kord, kui õnnestub uuesti juhatada mingisugust teost,
siis ta kipub tunduma jälle teistmoodi natukene ja tulla teistmoodi välja tulema, et võib-olla teil pianistina natukene selle tõttu on teistsugune see tagasituleku värk, sest et no ütleme, kõik instrumentaliste seob ühtne niisugune vaimne motoorne kompleks. Et see, mis on kord sõrmedesse õpitud, see püsib teatud sellise mehaanilise mälu kaudu ka. Ja ta ei ole küll tingimata ülemuslik, aga kindlasti on väga raske muuta. Et näiteks Mark Lubotskiga, kui me salvestasime siin 90. aastatel Tšaikovski viiulikontserti, ja ta ütles, et ta on seda nii palju pidanud mängima, et ta nüüd tahab seda küll salvestada, aga tahaks teha seda hoopis teistmoodi. Ta mõtles, tegi tööd ja hirmsasti nägi vaeva ja mõtles kõik mitte meil nüüd ringi, aga ta pani sinna uued sõrmestused. Siis kui hakkas salvestama, küsin, kuidas siis olid uued sõrmestused, ei tea, need sõrmed panid jälle vanaviisi. See on mõningaid asju, mida on väga keeruline muuta ja järelikult, kuna teose esitamises on ka see, ütleme, füüsilise tunnetuse osakaal ja mingi sõrmemälud ja niisugused asjandused sees, siis võib-olla on instrumentalistidel see veidi teistmoodi. Aga dirigentidel kahjuks või õnneks, kahjuks sellepärast, et õudselt palju lihtsam on meelde jätta asju, kui on võimalik neid nagu komplekset jätta meelde, et lihtsalt abstraktset luuletust pähe õppida minu jaoks on keeruline. Et kui ma saan seda natukene näppida nii ja naa toetada ümbert ringi, siis tundub, et on nagu pisut lihtsam. Aga iga kord, kui sama teost tuleb tagasi, siis ta tundubki teistmoodi, sest elu on vahepeal edasi läinud ja õnneks mul on need vanad partituurid siiski peaaegu kõik alles ja ma loen neid märkusi, mis ma olen sinna teinud ja mõned tunduvad hirmus niisugused lapselikud aga samas kõik nagu perspektiivis aitab mõtestada seda asja enda jaoks uuesti. Ma ei tahaks nimetada mitte ühtegi teost ega ühtegi erilist asja. Kas või siin Eestis, et kui nüüd ooperis olla, et siis tegelikult me ikkagi peaksime selle Wagneri ringi üks kord ära tegema. Kahjuks on selleks teatrit vaja. Me ootame nii uut teatrit kui ringi. Kõige lõpuks ma tahaksin võib-olla lihtsalt isegi mitte nii küsida, aga lihtsalt öelda, et see, kus tõesti Spotify'sse sisse kirjutada Kirillus Kreek, siis tuleb see plaat, mis te salvestasite, seal on Kreegi Reekivem ja seal on need Taaveti laulud. Ja see kõige esimene sealt valikust ongi Taaveti laul number 147 ja mulle nii kohutavalt meeldib see ja ma tean seda ka lauluna, ma tunnen selle teksti natukene ja seal on siis Kreegi seade sellest, mis algab siis ainult vaskpillidega. Ja see on lihtsalt nii tõeliselt ilus. Kuidas see salvestusprotsess läks teil? Kõigepealt oli suur tegu veenda teatri direktorit Paul Himmat, et meil on vaja salvestada Kreegi Reekvimi. Et mis pistmist sellel on Estoniaga ja mis pistmist sellel on ooperiga. Sellel on see pistmine, et ooperiorkester salvestab, ooperikoor laulab. Et ega muud pistmist ei olegi ja see on Eesti muusika ja et seda salvestust eesti keeles ei ole olemas. Sellel ajal seda ei olnudki olemas. Nüüd on neid vist tehtud mitmeid. Aga see muusika on midagi, seal on midagi niisugust, see on nagu naivistlik maal mõnes mõttes. Kreek oskas lihtsustada kuni sinna maani, et see ikka tõsiselt puudutab. See on nagu lõppude lõpuks, kui me omavahel räägime või räägime lähedastega, et siis kui midagi väga tähtsat on öelda, siis see on tavaliselt, see tuleb väga lihtsalt sõnadega, siis ta mõjub. Keerutamine ja niisugused vormilised iseärasused võib-olla on vähem tähtsad. Ja ma tahaks kohe tänada selle salvestuse eest või salvestise eest. See on suur õnn, et me saime selle teha ja see protsess oli meile väga vajalik. Estonia, kes mängib pidevalt ooperit selleks, et salvestada, et seda salvestust saaks ka pärast kuulata ilma punastamata. See oli hoopis teistsugune spetsiifika ja suhtusime sellesse
nägime hirmsasti vaeva ja tulemus on selline, nagu ta sellel hetkel oli võimalik. Ma arvan, et ta on söödav ja vähemasti seal on seda meie soovi seda näidata, seda muusikat ja neid valmulike laule sinna ka mängida. Mulle tundubki, et praegu kogu selle, ühelt mõttes selle koroona ajaga meil on tõesti ju toredad tegevused, nagu mul ka endal, mina mängin ka lapsega ja käin ka maal ja kuidagi sellised rikastavad tegevused. Aga mul on ka tunne, et selle just nagu saalidest vahetu kuidagi kunstiga kokkupuutumise puudus on ikkagi nii suur, et inimesed kuidagi, ma arvan, et tuleb tohutu iha ikkagi ilusa kunsti järgi. Mul on selline tunne kuidagi sees, et kui see aeg lõpeb, me saame saalidesse tagasi, et siis me tahaks kuulata veel teie esituses seda neid kreegilaule ja teistes. Ma loodan, et kui siis meid lastakse niimoodi, et see ei ole nagu tsunami, mis tuleb ja kõik ära lõhub ja siis niisuguseks segaseks pudruks ajab, et see on ootamatu küll ikkagi see olukord, kus me praegu oleme ja hirmutav ka natukene. Hirmutav mitte sellepärast, et elu on nii nagu ta on, et ta on ju tegelikult õrn ja võib puruneda. Aga hirmutav on ta just kultuurilises mõttes, et kuidas moodi me siit nagu uuesti võtame, sest väga lihtne on lasta inimestele ennast lõdvaks ja unustada ära see, et ka emotsionaalne pool vajab tegelikult distsipliini ja harimist. Inimeseks olemine, see on midagi muud kui lihtsalt materiaalsete hüvede nautimine. No ma ei tea, kas me võtame otsad kokku, ehk teil on midagi veel näiteks, ma just mõtlen noorte vaatajate peale, kes me vaatavad, midagi soovitud ühele noorele muusikule, kes praegu harjutab või loeb partituure või tahab saada suureks kunstnikuks. Mida selleks on vaja, et saada suureks kunstnikuks? Väga on vaja tahta lihtsalt. See on kõige tähtsam. Mulle väga meeldis ka, kui ma Jaan Räätsa käest kunagi küsisin, et kuidas te saate inspiratsiooni, siis ta vaatas mulle, et tuleb pihta hakata. Et selles on vist mingi suur tarkus. Osales on kindlasti suur tarkus. Mitte midagi tehes ei saa mitte midagi, see on selge. Aga väga tuleb tahta. Ja siis hakata mõtlema, kuidas seda edasi teha. Aitäh! Suur aitäh tulemus! Aitäh! Selline oli meie Spotlighti saade. Kõige esimene saade. Meie külaline oli suur maestro Arvo Volmer. Aitäh vaatamast ja järgmise korrani! Tehtud.